Terve, kenpä sinä olet? Terve. Minä olen Misha, Damien Pakisen Karjalaksi. Mitä sinun nimi on? Minun nimi on Katerina. Damienkin Pakisen Karjalaksi. Myö molemmat Pakisemma Karjalaksi. Misha, missä sinun ammatti on? Minä olen opastaja ja musikantta. Ami sinun ammatti on? Meruan karjalan kielen opastajana. Siitä myö molemmat olemme opastajat. Kamuga. Kustapa sie elät? Mielän Tuusulassa. Elätkö sie Jovensuussa? En elä. Mielän Jovensuun lähillä. Vain yhdellä elän Pohjois-Karjalassa. Akkenpä hyö olla? Hyö olla minun vellet. Hyöletä suvi päivän nousuta päivän lasku Suomessa. Hyökipaissa Karjalaksi. Me kaikki olemme karjalaset. Rubiema pakisema Karjalaksi. Rubiema pakisema Karjalaksi. Tuttavussumma. Terve. Terve. Ken? Ket? Kenpä sie olet? Ketpä hyö olla? Terve. Kenpä sie olet? Terve. Mie olen Misha. Da mie pakisen Karjalaksi. A ketpä hyö olla? Hyö olla miun vellet. Mi. Mit. Mitä sinun nimi on? Mitä heidän nimet olla? Mitä sinun nimi on? Minun nimi on Katerina. Mie olen opastaja ja musikantta. Ami sinun ammatti on? Mie olen karjalan kielen opastajana. Suvi Karjalan persoonapronominat olla. Mie, sie, hien. Myö, työ, hyö. Mie elän Tuusulassa. Eljää verbi taipuu nenga. Mie elän, sie elät. Hien eläy. Myö elämä. Työ elättä. Hyö eletä. Paissa verbi taipuu nenga. Mie pagisen. Sie pagiset. Hien pagisou. Myö pagisemma. Työ pagisetta. Hyö paissa. Mie pakisen Karjalaksi. Miekin pakisen Karjalaksi. Me molemmat pakisemma Karjalaksi. Rubiemma pakisemma Karjalaksi. Rubiemma pakisemma Karjalaksi.